Асхыс поселоктың чұртығыжыларының алынынды оға олық бөгін тұршы. Тимір жол қастады жатқан ашықты шон тынынчан парк итсаларға. Ше ол бірлі күннің тоғызы немес. Асхыстағылар айыз көдір тұршатқынды ағыстар отырсаларға маңзырапшалар. Өмінің еткен тоғыз шапшын баршы. Субботнеке тимір жолжыларлы сықпанар. Оларға асхыс айманың ұстық бастанының тоғынжылары полызарға келпірділар. Бірсен айға 100 шибіргі қазын құрбылары отыртылды. Олық сен қарағай. Бұ ағыстар арызында өйек саңыз базы мүндіргіз өскерілер. Орыншы дәр. Бұ ашықтың жалба 110 метр, ұзыны 1 километр 200 метр. Аны ибірі сиден тұрғысты барған. Олар пешеходный дорожкалар олар едікшедір. Аның благоустройсы, скамейкалар, тұрғызарлар, беседкалар, аның, ну, и сақчым, и немі, освещение, фонарлар тоже прай тұрғызарлар, чтоб күзлер мұнды келігенар, тінін малғанар. Тимир жолының қызылжырдағы ұстық баста, тимир жолжыларының күнін тесте басқа-басқа станцияларды ертірші. Пазағы жылды үлікін асқыс поселокты болар. Аға шон аймақ жерлердің жылызыр. Ал жыларыны тұрыстық одырлер ғатып, орындағы үлгілер поселоктағы жоларыны нашылабызарға, тұралар көрімін жазыбызарға, базы аның да басқа тоқыстар итсаларға керектер. Пазағы жылдың бюджетіне өнетін ақшы салалар. Білдістік, посла көзіне прайнемені итпылбыстар. Аның ар республика базына ақшылы полызық сұрап, пішек ұзылпырды. Қайдықта ақшы берілсе, ол прай тұзы болыр, чтобы біз бұтоқстырды прай ицалғып, профессиональный праздник хостры, поселокты, хоть сали, епті прай ицалғы, благоустройство, и андық оныны елдір бұл. Темір жол асқыс поселок өтірі барша. Аны қастыды жатқан ашықтың ұзыны 3 километр. Анды 9 амда көп. Қажынды кіріп оқсаққа бастық барған орын түршедің көрімін саңай алыстырып зар. Пазағы жылды жасқыды липы ағыс отыртылар, шон қаран аймақ үңнің жақиықтар өріндірір.